Hello sopite ho. Tuni khon jong mulen tah khat in khosung mite ana suhgenthei dan golui thusim khat na ngaikhom kit tau hite. Thusim chomcha hin lunglut tah a na ngai cheh din kitem uve. Masang lai chun khosung nom tah khat hi ana um in, kilungtoh tah le kihomtho tah in ana chengkhom uve. Vohcha, ahcha, chule loi le bong, gancha dang dang ho jong avah un, louma jong abol un, agenthei behseh pouve. Kum khat hi mulen tah, mulhaopi kiti khat hi agamsung uva chun ahung lenglut in, mongphung lentah khat a chun acheng den tan ahi. Hiche mu alet dan dan chu, hiche phat laiya in ana kisah ho sangin jong alen jon, loi le bong ho jong nomtah in vanthamjol lamin alhoh sang jouve. Gamsunga gamsa le nga um ho chu niseh in ahin that pan in ahin ne jing tan ahile, phat le ni chal jing bangin gamsunga sa le nga jong alhom cheh cheh jing tan ahi. Hiche mu husit dan dan chu ahung ham ji teng jongle, khosung lam geiyin jong a-o chu akija pha jin, akithong lenglung jing ji e. Ahung ham ji phat le in gan ho jeng jong chu adah chelchul un, kicha tah bangin aum leu jing jiuve. Phat le nikho ahung chal chal in ahile, mu chun gamsunga sa le nga mat a neh ding jong ahin kimu jou tapon. Hijeh chun khosung lama ahung lenglut in, vohcha, bong le loi ho chu ahung kimat pan tan ahi. Hitia mu chu ahung len ji phat le khosung mite chun kicha tah in a-in cheh u akijot gangchel jiuvin, kot akikamchah teh jiuvin ahi. In gan ho geiya ahin neh chai phat in mem ho kisan mat ding ahin gong tan ahile, khosung mite ding chun kichat aum lheh jeng tai. Nikhat jong chu khosunga ahung lenglut kit in, khosung mite chu mat ding tin ahol tan ahile, khosung mite ana kichih thei masat jeh u chun, koima apotdoh mat thei ding mi akimu jou tapoi. Agil chu la akil ten in, hijeh chun khosung mite hung potdoh ding chu achuti ngah jeng tai. Mi khatte in chunga chun atouvin ahile, ama alet val jeh chun alha teni chun bangsa abanglhang akhu jengin, amei lamin in to lam akhu pha kit in, chule kotpi lam chu alu lamin apha jouvin, mi hungdoh ding chu khothim kon geijin angah jeng tai. Hitia mulhaopin adalhah louhel phat un, upa khat chun asoh soh soh tante, kathi jongle khosung ngailutna jal a kathi himai tante, tin athih nang akiputdoh in, mu chu agakap tan ahile, mu jong alengmang tai. Chuin aji le achaten mipa koma chun, chubanga len chu iti nakap khel jeng ham, tin adong tauve. Chun mipan jong adonbut in, hoiya kakap khel hiding ham? Amul ho jong themkhat ahung ja e, len behseh a thi joulou joh ahi, tin a-inkote chu ahil them in ahi. Kartus le thihnang ho a jong kikap lih joulou ahijeh chun, khosung mite din kichat aum lheh in aboi lheh jeng tai. Niseh tobanga mu chu mat ding hol a ahung jeng phat in, khosung mite din neh hol ji le lou kon ji jong aum thei tapon, akhoh val a tui them khailou akhoh jongle, pasal athahat agangthei ho bou chu chingthei tah le kino tah in ache ji tauve. Hitia chu aum um leu, kel a thilo gam jeng ding ahitah jeh u chun, khosung mite chu haosapu in a jan khat akikhom un, ngaito khat khat beh nei ding tin akihoukhom tauve. Hitichun lunggel ngaito jat chom cheh aseikhom un, ipi bol a mulhaopi a kona chu sochat thei ding ham tin akihoulim tauve. Abang khat chun thangkam peh ding pou asei un, abang khat chun ahung ding chu chan a, thakhat a meithal aum sunsun a chu kap jeng ding tin asei kit un. Hiti ho chu ajing nikho a konin ahin bol pan tauvin ahile, khatcha jong chu alolhing jou pon. Khosung le gamsung chu a-otdoh diu bou chu lampi phapen bangin ahung kidohdoh tan ahi. Haosapu jengin jong thi gam sanga inchen louchen athahbeh a sem kit ding joh chu phajo asan, agam ago a-it lheh vangin, khomipite komin dalhah jeng ding tichan thu aseidoh jeng tai. Alah uva mi khat chun, khosung mo dalhah jeng ding chu agel thei himhim pon. Hijeh chun haosapu le akho mipite komin, ipu ipau khanga kona ihung seilet nau mun ahin, mo dalhah jeng diu vang ken vang kagel thei poi. Leiko thuh tah le lentah khat hi lai u hitin, mulhaopi hung ji phat le hikom mun a chun gakisel jiu hite, akah le khosunga hatdom ho neh le chah holin che jiu hitin, phat chomkhat genthei jong leu hen. Hitia chu i um um phat leu, mat ding ahin mu lou hel ding chuteng, mulhaopin jong eihin dalhah thei diu ahitai atin, khosung angailut dan le eit dan thu ho jong tampi aseijin ahile, athusei chu khosung miten jong pha ahin sauvin, hijeh chun amapa thusei banga chu bol jeng ding tin ahung kinopto kit tauve. Sun teng, mulhaopi chun ahung nga ni lhum lhum jeng jiu ahijeh chun, jan teng avelin lhum mei atih un, leiko chu jan khovah vah in ahin lai pan tauvin ahi. Khosunga upa nao lhang ho le gollhang ho chu akiha bol thei lheh jeng un ahile, haosapun jong akipapi lheh in, akho mipite chu hat thei asa lheh jeng e. Ni ijat ham khat ahin lai nung un, kokhuh chu kiselna kham ahin kilaidoh tauvin ahi. Kokhuh ahin kilai chai niu chun, gollhang ho lah a athao pen pa chun, tuhin mulhaopi chu hung leng le o pha dinga, ipi eilo thei diu ham tin, nopham tah in thu ahin seiyin ahile, alah uva upa chingthei khat chun, hitia chu kimoh pau pau ding ham, hamdoh tet tutna thusei ho hi bol ngailou ahi tin aphoh e. Mu chu ahung len teng, gal a kona jong alhajap gin ho kija masa ji ahijeh chun, alhajap gin ajah jah leu, kotong sunga chun khosung mi alen aneuvin akikhom jiuvin ahi. Akah le ale, in vel dunga bol thei thei jong akibol un, hiti chun genthei tah in akhosa jing tauvin ahi. Nikhat hi mulhaopi chu ahung leng kit tan, amahon jong aganna thei penin kokhuh mun chu adel cheh un aga kisel tauve. Phat sotpi um jou nung uva jong mulhaopi husa gin ho ajah lou hel phat un, amahon jong nung che kit hitante tin agel tauve. Hijeh chun haosapun jong chemang mong mong hitam ti gave chen din, khosunga gollhang athao pen pa le khosung otdoh ding ana nom lou pa chu asol tan ahile, amani jong thupha lou helin ol tah in akalto lhon tai. Aga kaldoh lhon toh kitoh chet in, mulhaopi chun akeng khat cheh in mihem teni chu amanin akilhoh mang jel tan ahi. Khosunga dinga kisunpi um cheh mi ni jen mulhaopin ahung kimat jeng phat in, khosung mite chun a-it thei lheh un, athom haopi lheh jeng tauve. Hiche mulhaopi chun ami matdoh teni chu abu sunga apodoh in, neh dingin agong tai. Chuin khatpa chun mulhaopi komin, kei hi kagong valin, neine jongle chun tui ponge, nang lentah jong nahin, va jong va jou pon ati, kagolpa hi mi thao tah ahin, atuia tui jeng ding nava set ding ahije. Hijeh chun ama joh hi ne masa tan, atin ahile, mulhaopi jong chu pao hetah bangin ahung khasudot in, thaopu chu ane masa tan ahi. Thaopu chu aneh va set phat in, khatpa chu agilkel kit phat le, ol jep a neh ding tin akikheh tai. Ava set phat in, mulhaopi jong a-imut ahung soh tan. Hijeh chun noi lama dil panga ga imu din aleng soh tai. Mulhaopi imut kah in khatpa jong kino tah in, thingphunga kon chun akum suh in, mulhaopi imutna lam chu guhthim in ajon phei tan ahi. Alhun phat in ama jong mulhaopi op noi langa chun alut in, achempai a konin achemcha asatdoh tai. Mulhaopi oi chu at keh a, tha ding ati jeh chun a-at pan tan ahile, mulhaopi jong imutna a konin ahung kingkhang tai. Sihmi ten eipe bang bep uva bou mulhaopi chun ahet ahin, ahol lelen ahile, mihempa chu aneo val jeh le ama mul ho asao thei val jeh chun Aholdoh thei pon, amu thei poi. Mihem pan jong mulhaopi oi asut hom phat in ama jong asung lam a alut in alungchang chu achemcha a agadot tan ahile, mulhaopi chun na asa val in akipeh avel jeng tai. Achaichai nan mulhaopi jong ahung thi tan ahile, mihem pa chu atha anom val in, mulhaopi athi tai. Tunin mulhaopi kathat tai atin, akom a chun alam vel jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin amapa jong thisan naisan mat dehduh pumin khosung agavah lut tan ahile, khomipite chun ana datmo thei lheh jeng uve. Khosung mite chun kidang satah pumin, ipi nahung ti ham? Mulhaopi a kona chu iti nahung jamdoh thei ham? Naloipa ipi ba ti hitam tin thudoh ajat jat ana nei jeng tauve. Chuin aman jong thil umdan jouse chu thengtah in aseipeh in ahile, khosung mite chun kidang asa thei lheh un, mi abang khat loi chun athusei chu atahsan peh jou pouve. Chuphat in amapan jong, kathusei hi natahsan lou leu, kanung hin jui un lang, hung veuvin, mulhaopi chu kahin thana mun in kadalhah e, kahin dalhah e atin, agavetpi tan ahile, thil umdan chu ahin hethem un atahsan tauve. Chubanga ana kichat u, mulhaopi ahin tha jeng chu kidang asa val un, hijeh chun kipapi nan pon loupi tahtah anei ho chu asilpeh un, gam le go ngailu tah ma ahijeh chun, ama nop le da thu umlouvin, khosunga lengvai po din jong alhengdoh paipai tauve. Mulhaopi sa jong chu bengdim setset in agakipo un, ahet jing nadin agu le achang ho jong chu ahin podoh un, khosunga phatah in akoi he tauvin ahi. Thusim ngainom umtah igasei chu hichan chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah in ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kipah e.